Unnötig. So, damit würde ich sagen, herzlich willkommen bei einem weiteren Part von Soul Calibur 6. Mit mir, dem Green Jay. Und ich bin heute damit beschäftigt, würde ich sagen, ein bisschen da Geschichten weiterspielen. Die beiden nämlich. Und wir sind schon auf einem Zuschauer, herzlich willkommen. Aber bevor wir jetzt da mit diesen Geschichten anfangen, will ich zuerst mal, ihr seht schon im Titel, es wird mir in dem Spiel einfach viel zu viel gelabert. Aber jetzt muss ich da noch schnell der Kollegin den Link schicken. Sie hat jetzt gerade gefragt, was ich da mache. Eben, mir wird in dem Spiel viel zu viel gelabert, darum machen wir erstmal Kampf und Arcade. Weil da können wir nämlich schön reinprügeln, wie wir wollen. Und das Ganze ohne grosses Gelaber. So, nämlich. Und wir sind auf zwei Zuschauer und haben einen kommentiert. Der Kommentar von Kommentierenden, Kommentierende, Kommentierende, Kommentare, Kommentieren. Street Fighter, salü, jo, was Giddel, was Stieselmann, Nissel, willkommen. So, dann, nein, gut, da muss ich jetzt nicht zurückschreiben. So, die Frage kannst du selber beantworten. Ich würde sagen, wir stellen da mal auf schwer um. Oder wenn wir mal schauen, wie weit wir sehr schwer kommen. Ein, zwei Kämpfe, dann sind wir gefickt. Nein, komm. Probieren wir es mal. Und ja, schauen wir, wie viel wir anbringen. So. Wahrscheinlich ja nicht so viel, weil, wie wir alle wissen, meine lieben Zuschauer, bin ich scheiße im Zocken. Ja, ich mache meinen YouTube-Kanal nicht, weil ich ein guter Gamer bin, sondern ganz einfach, dass ihr mal auch die Sicht von einem absoluten Vollnoob habt. So, jetzt, wer soll ich nehmen? Ich habe mir da noch ein paar erstellt. So, also, jetzt nochmal so zum euch das mal erklären, wieso ich die da oben eigentlich so gut wie nie benutze. Das da sind die, wo ich erstellt habe bis dahin, wo ich das Spiel gekauft habe, was gerade neu rausgekommen ist. Dann habe ich es lang, lang, lang nicht mehr gezockt und jetzt habe ich vor kurzem ja eben da mit dem ersten Part wieder angefangen, da mit dem Dude. Und die da habe ich jetzt alle so gestern und heute noch erstellt. Die Figuren da sind, also ich glaube so ein bisschen, ja doch, müssten jetzt etwa alle sein, wo da möglich sind zum Bauen. Obwohl, ich bin mir nicht sicher, ob ich auch einen Geralt habe. Sieht nämlich irgendwie nicht so aus. Ich muss mir noch einen Geralt erstellen, hä? Ja dann, mit welchem wollen wir anfangen? Ich würde sagen, wir nehmen mal diesen da. Probieren wir es aus, hä? Hallo? So. Hallo? Darf ich starten? Bitte? Mal schauen, wie das jetzt rauskommt da auf schwer, ja. Ich habe eben vorher, als ich einen Charakter erstellt habe, mal ausprobiert, wie sehr schwer dann ist. Und ich muss sagen, ich habe das Leben easy komplett runtergebracht und das beim Training. Ihr wisst, wie schnell sich dort wieder auffüllt. Ja. Das ist noch das Problem gewesen, so. Aber was dann ein bisschen das Problem ist, sobald der andere dann einmal kann zuschlagen und in den Flow reinkommt, dort bin ich dann ein bisschen im Arsch. Weil jetzt sind sie dann mächtig stark. Victory goes to the last one standing. Also mächtig stark, nein, es sind jetzt nicht irgendwie stärker als sonst, aber halt besser, schneller und hast mehr verschiedene Moves drin, mehr von den Special Moves werden von den NPCs eingesetzt. Nein! Aua! Au! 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 Siehst du, das meine ich mit, wenn sie in ihrem Flow sind. Ha hallo hinter dir. So. Bam! Fresse aufgeschlitzt. Victory goes to the last one standing. Shimmy! Battle retread. Fight. So. Bam. Huh, nicht abspringen! Come on now. Au. No. Entschuldigung, ich bin da auch noch ein bisschen am Ausprobieren, was ich da so alles kann machen kann. Und der Muttersohn blockt er einfach. Was ein Bastard, Alter. Du, das ist mein Special Move gewesen und du blockst ihn ab. Was bist du für ein ekliger Hurensohn, ey? So ein Show Schlimmscheisser. Respect for the fallen who fought so bravely. I might have a position open for you. So. Je, jo. Chi-Chi versus Killik. Nipel! Hey, wir haben das gleiche Outfit da. Nice. Also das gleiche The Oberteil. Winds fan Halt die Fresse. I believe in Ah, the path sogar I've die gleiche chosen. Hose, cool. Battle one. Fight. Nur, dass meine ein bisschen ein helleres Rot sind, die habe ich nämlich ein bisschen eingefärbt. Und oben ist ein bisschen mehr dunkleres Schwarz drin als unten. Aber das fällt nicht gross im Fall. Oh, habe ich mein Füßchen gestochen, hat's weh getan. Fight to your last breath. Battle Sodli. fight. Battle Getu, fight! Come on now. Bam! Ins Fressbrett. There you go. Jetzt, come on! Not quite. Nein! Ah! Oh yeah. Glaube ich doch nicht. Und jetzt friss das! Was? I can feel it. Tu es! Geht doch! Oh yeah. So perfect. Ja, ich weiß, das ist jetzt ein absoluter Fight to your last breath. Overkill gsi, so, das hätte nicht müssen sein, aber ist ein geiler Finisher, oder? Spirit surging. Fight. Aua! Ling Shang Su. Wo, da, ai. I strike. Without reserve. Hab ich ihn ein bisschen hässig gemacht, glaube ich. You'll live. You're mine. Aua! Aua! Alter! Nicht so abgehen, du so! Nein! Ah, Scheiße! Victory. Battle four. Fight. Ja. Ja, jetzt ist er hure hässig, ja? Scheiße, Alter. Oh, geböst, Alter. Nein! Nein! Ah, verdammt. Du Bastard! Om Vajra Dharma Killik. Ja, Umrashma, Tashma, Taj Mahal und so. Final battle. Fight. Come on now. Oh, got you. Come on now. Ready? Nein! Nee, nicht aber. So perfect. Kabusch! Yes! Da, Motherfucker! Claim victory and bask in the glory. So perfect. I might have a position open for you. Damn! That Ulti Kill. Nicht Multi, that's an Ulti. Yeah. Oh, Raschma, Taschma, was hast denn du da auf den Nippel? Ah, gar nicht, das ist nur dort drauf. Okay. Cool. Ja dann. Blood, flesh, and souls are offered to the gods amidst death. So, mal schauen, wie wir gegen den eigenen Stil ankommen. This will be At least easy, your ja. stance looks good. Battle one. Fight! Direkt an ihre Rüstung zerschmettert, Alter. Kabusch! Counter strike. Ready? Oh, perfect pitch! Victory goes to the last one standing. Come on now. Battle two. Fight! Come on now. Leave this place. Oh, au. Nein, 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 ah. Nein. Nein! Ah, fuck. Fuck this shit. Ah. Stand. Fight to your last breath. Come on. Battle three. Fight! Oh, ist das dein Ernst? Hör dir das mal, so bin ich am Knöpfle! Come on, stand auf, stand auf, stand auf, stand auf, gib mir! Ja! Victory will not come easily. It must be seized. Ah, meine Finger! You leave me no choice. Nein, nochmal. Du mit Knöpfle, stand auf! Ah, ich bring's nicht an! Ah, was ist los? I can feel it. Oh yeah. So perfect. Ja, aber das gewinne ich nicht mehr. Sobald sie jetzt einmal kann schlagen. Oh. Nein! Ja! Ich hab gewonnen! Damn! The battle is over. Show respect for the fallen who fought so bravely. Oh, fuck, Alter, ich hab mich verbrannt. Ich hab schnell geknöpfelt, Mann. Ist ein bisschen heiß geworden. Autsch. Ja, frage mich nicht, wie das gegangen ist. Es ist gegangen. Aua, mein Daumen. Sorry, meine Hand braucht gerade mal kurz eine Pause. Ah. A history of conflict repeats itself at this old Hand wie sea Hand Tatter. Ja. This'll be easy. Halt die Fresse, Alter, das ist Come schlimm. on. Let's do this. Battle one. Fight! Come on now. Schlage, schlage, schlage und mache Bomben und so und gib er mir, Gary, Gary. Ja was, Gary, geht's noch? Victory will not come easily. It must be seized. Du, also, hey, hallo? Battle 2. Fight! Lass es. Alter, jetzt hör mal auf. Come on now. Nein! Da habe ich meinen Meister gefunden. Victory goes to the last one. Der Gary. 3. Fight! Come on now. I can feel it. Oh yeah. Ich will wenigstens einmal gewinnen. Come on. Mach mir den Gefallen. Nein! Das kann ich doch nicht, du Hurensohn! The battle is over. Show respect for the fallen who fought so bravely. Einen Kommentar bekommen. Nice sparring with you. Thanks. Glaubst nicht, Minecraft wäre besser für deine Finger? Ja, da könntest du im Fall noch recht haben. Ey, fuck. Ah, meine Hand. So, erneut versuchen. Ja, wäre gesünder, ja. A history of conflict repeats itself. Battle 1. Fight! Oh yeah. Is that all you got? Nö. Nee, ne? Nee, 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 nee. No chance. Nee, nein. So. Huh. Stand. Fight to your last. Ja, weißt du, das Problem jetzt ist halt eben, dass ich auf schwer gestellt habe. Battle 2. Fight! Und vom Können her, du siehst, ich kann schon. Das Problem ist mehr, dass ich das nicht so gerne mache, weil ich dann halt so übelst muss abknüpfeln und alles und perfekt, du Hurensohn! Und ja, eben, dann, das ist dann wiederum nicht so gesund für die Finger oder für die Hand oder für die Psyche. Come on now. I can feel it. No chance. Was? Du Wichser! Is that all you got? Let's dance. Oh oh. Stand up. Oh no. Now taste my steel. Ei, heiß. Slow. Get I ready. can feel it. Das blockst nicht. Bam! Oh yeah. Oh yeah! So perfect. Poor baby. Sehr schön, sehr schön. Let's dance. Oh oh. Here you go. Oh yeah. Yes! Claim victory and bask in the glory. I'm a motherfucking bitch! Might have a position open for you. Genau darum mache ich solche Games nicht. Haben wir früher genug die Finger wund gedrückt bei solchen mit den Kollegen. Ja, ich schwöre, Alter, ich schwöre. Mann. Vor allem noch so zu Xbox-Zeiten, damals mit Soul Calibur 4. Ah, shit, ey. Hab mich sogar Sehnenscheidungen, also Sehnenscheidung, Entzündung davon bekommen. Wie heißt das? Ja, doch so. Sehnenscheidenentzündung, genau. So. Habe ich zweimal davon bekommen. Unangenehm. Vor allem da nachher Warte, ich habe 3 Monate lang habe ich einen Gips gehabt. Mit dem Scheiß. Ja, nachher ist dann nichts mehr mit Zocken. Und dann habe ich wieder dürfen zocken, habe weitergemacht wie vorher und dann ist nach etwa einem Monat habe ich es wieder gehabt. Ja. Ein Monat zocken für 3 Monate Pause lohnt sich nicht groß. Also jetzt da schaue ich schon, dass ich da nicht mehr ganz so hart dahinter bin wie früher so. Das ist nichts Angenehmes. Was für Suri? Schnitt! PS1 und PS2. Nein, das habe ich nicht bekommen. Ah! Ja. Da hast du schön auf dich geschaut, mir zu fest übertrieben mit Zocken, so wie ich. Ja, es hat so Zeiten gegeben, dort habe ich es eindeutig übertrieben. Aber eben, das habe ich nur wirklich zweimal gehabt und auch nur bei diesem Spiel. Oh, Ficke, jetzt muss ich mich wieder ein bisschen mehr konzentrieren und ein bisschen weniger labern, Entschuldigung. So, du Fotze, Alter. Stand. Fight to your last breath. Battle four. Fight. Ne, nicht in die Luft hauen. Ja, mach das. Das ist gut, sehr gut. Packen wir sie nochmal. Gotcha. The battle is over. Show respect for the fallen who fought so bravely. I don't even know my own strength. Auch die Zeiten braucht's. Ich habe noch gerade kein Game, wo mich wirklich anmacht. Minecraft schießt an. Dem wäre ich mir eh nur noch auf. Ja, das kenne ich gut. Dings gibt's ja jetzt gratis im PS Store, Darwin Project. Das fange ich jetzt, also ich habe es mir schon runtergeladen. Muss dann noch Kollegen überzeugen, dass sich das auch noch runterladen. Das ist auch wieder so ein Battle Royale Spiel, aber wo bis zu 10 Leute und halt eben einfach mit Kollegen zusammen. Ich glaube, kannst auch einfach online, aber kannst eben da dann schön auch gegen deine Kollegen spielen, das ist eben auch noch geil. Und ja, das könntest du doch mal reinziehen, so, wenn dir das gefällt, darfst du da gerne mit uns mitmachen. Das werden wir so oder so noch anfangen und ich muss mich wieder konzentrieren, Entschuldigung. Uah. Geh weg mit deinen Schwerterli. Nein, this will be my win. Victory will not come easily. It must be seized. Battle 2. Gut. Und sonst, was könnte ich sonst gerade noch empfehlen? Kurz nachdenken. Ja, Need for Speed Heat ist auch immer geil, aber halt auch nur bis zu einem gewissen Punkt. Ab dort ist es eigentlich das einzige Ziel, nur noch so alle Autos einsammeln, you know. Borderlands 3. Da hätte ich natürlich stundenlang Spaß dabei. Und da könntest du auch mit uns mitzocken. So. Wir können da immer mehr Leute brauchen, die mit uns mitmachen. Und ja, dort kommen auch immer mehr DLCs raus, neue Missionen und also zumindest jetzt das eine DLC, da ist wirklich, also ich bin dort schon ein paar Stunden damit beschäftigt und bin noch nicht ganz durch, also noch nicht. Ja doch, stimmt. Mit dem einen Charakter voll bin ich durch. Stimmt, dort habe ich wirklich komplett alles. Habe ich das DLC auf 100, also auf 100%. Hä, was? Du lebst noch? Wieso lebst du noch? The fuck? Nein, aber steht das, also 5, 6 Stunden mindestens. Wirklich mindestens 5, 6 Stunden bist du damit beschäftigt. Mit dem Rest vom Game eh irgendwie so um die 50, 60 Stunden so. Und wenn du ganz alles willst, sind 200, 300 Stunden bist du beschäftigt. Good night, Mer. Claim victory and bask Wortspiel. In the glory. I might have a position open for you. Alter, geil, läuft, Mann. Sind wir gut dran, hätte ich nicht gedacht. Aber du, habe ich mir selber bewiesen, dass ich es kann, hä? Läuft, läuft. Was haben wir jetzt noch? Ein, zwei Kämpfe. Bong time, my friends! Bong time! Und Commentary time. Dann probiere ich das mal aus. Hast du mir letztes Mal eine Anfrage geschickt? This'll be easy. Ich habe in Minecraft suchten. Müsste ich? I'm in. Also ich nehme an, du bist der Erik, oder? One. Fight! Du Gefötz, du! Alter! Ey, Come on now. willst du mich eigentlich verarschen, oder was, du kleine Drecksfotze, du Mann? Ey, was ist jetzt das gewesen? Ist das jetzt alles abgeblockt? So, noch einmal ins Gesicht schneiden, bevor ich sterbe, Mann. Immerhin bist du jetzt hässlich. Und ich tot, aber sie hässlich. Stand. Battle two. Fight! Ah, ich bin lieber tot als hässlich, du Opfer. Nein, so habe ich es nicht gemeint. Ha, schneide nochmal Gesicht. Schneide noch. Nein. Come on. Schneide nochmal Gesicht. Und. Du Hurenschlamp. Uäh. Aua. Don't do this shit to me. Nein. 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 Scheiße. Come on. Victory goes to the last one. Battle three. Fight! Nee, zieh dich aus, Bitch. Also, ich zieh dich aus. So, gut, Entschuldigung, dass ich da jetzt immer ein bisschen das Gleiche gerade mache. Aber es wirkt. Ah, yes! Victory goes to the last. Battle four. You shall not win! Nein! Yes! Oh yeah. Weißt du, der Scheiß war, eigentlich kann ich es eben gerade zweimal hintereinander machen, aber ja, natürlich blockt sie den ersten Versuch direkt erstmal ab, Mann. Oh, au! Whatever this was, hat schmerzhaft ausgesehen. Finde ich gut. Gotcha, bitch! Victory. Final battle. Fight! Und nicht blocken! Au! Ja, du mich aber auch. Weißt du was? Ich will auch. Oh nein! Oh oh. You can't! Damn you! Stop me! Do you give up? Ei, das hat weh da. I can feel it. Der blockst nicht. Yes! Gewonnen! Oh yeah! Und dann noch der geilste Finisher. Bam! The battle is over. Show respect for the fallen who fought so bravely. I might have a position open for you. So, das dürfte jetzt aber der letzte Kampf sein, so. Glaub. Gefahr im Schnee, so. Schnee, Schnee, schneit! A single slash. This'll be easy. My mission is what matters. Nope, ich bin der Adi, also der zweite. Oh, nein, ich glaube, dich habe ich gar nicht hinzugefügt, Bro. Dann müsstest du mir vielleicht noch eine Anfrage schicken. Aber dann füge ich dich natürlich gerne hinzu. Also es kann sein, dass ich die schon habe, aber ich bin mir nicht ganz sicher. Und sonst, meine New Gaming Tech ist Green J420, wie da auf dem Kanal steht, sogar extra nochmal in der Beschreibung doppelt drin, weil ich auch Insta habe und es kommt dann auch noch Snapchat rein, weil dort heisst sie auch noch Green J420. Ja, Mann. Battle 2. Fight! Battle Katu. Come on now. I can feel it. Hajo! Oh, hat er geblockt. Nutterkind. Was für Scarlet Witch? Ja, was hast du sagen? Ach komm, bleib einfach liegen. Besser für dich. Battle 3. Fight! Komm her! Komm her! Komm her! Oho! Hat's wehgetan? Au, das hat wehgetan. Oho! Come on now. Come on now. Au! Nein! Nein! Come on now. Battle 4. Fight! Glitschiger Hurensohn, du. Oh yeah. So perfect. Oh, baby. Nein, nein, nein. Oh, oh. Lass das. Was soll das jetzt? Hör auf. Curse your weakness. Come on now. Nein. Voll. Böse Gro. Böse, böse Gro. The battle is over. Show respect to the fallen who fought so bravely. So, dann schicke ich dir noch eine Anfrage. Dankeschön, super. Gechillt, danke dir. Congratulations. Ja, danke für die Gratulation und so. Ist gut, sind wir fertig. Chief Tali, welche Zeit ist eigentlich? Ah, scheiße, es ist jetzt der 9. Ja, wisst ihr was? Dann mache ich jetzt da nur ganz... ja. Nur ganz einen kurzen Stream, dann beende ich den jetzt da, dann mache ich später nochmal einen Stream. Dann schaue ich noch, was ich mache. Vielleicht mache ich dann da Geschichte weiter, also da oben, eins von beidem. Oder dann mache ich ganz etwas anderes, eben irgendwie Minecraft oder so, je nachdem. Und ja, ich esse jetzt mal Znacht und so und dann hören wir uns dann später. Also, bis dann, euer Green Jay. Danke vielmals fürs Zuschauen. Peace.